Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, hac menasikının temsil ettiği manalar içerisinde bugünkü dersimizde de inşallah sayin ve zemzemin ifade ettiği manaları müzakere etmeye çalışacağız. Sayin sözlükteki manası çalışmak, çaba göstermek, yürümek ve koşmak manasına gelmektedir. Say terim olarak manası ise hac ve umre ibadetlerinde Safa ve Merve tepeleri arasında 7 defa gidip gelmeyi ifade eder. Safa tepesi Mekke'nin doğusundaki Ebu Gubeys Dağı'nın altındaki küçük bir tepenin adıdır. Merve ise Safa'nın tam karşısındaki, aynı zamanda da Kabe'nin Rükn-i Iraki köşesinin karşısındaki tepenin adıdır. Safa ve Merve tepeleri arasındaki uzaklık ise yaklaşık 400 metredir. İşte bu Safa tepesinden başlayarak Merve'ye doğru 4 gidiş, Merve'den Safa'ya 3 dönüş olmak üzere bu iki tepe arasındaki toplamda 7 defa gidiş gelişe say denmektedir. Say yaparken Kabe'yi görecek şekilde Safa ve Merve tepelerine çıkmak ve buralarda Kabe'ye dönerek tekbir, tehlil ve dua etmek sünnettir. Sayda müstakil her gidişe bir şavt, say yapılan alana ise mes'a denilmektedir. Say esnasında Safa ile Merve arasında vadinin en derin kısmında bugün itibariyle 2 yeşil direk ya da 2 yeşil lamba arasındaki bölgede daha hızlı ve canlı yürümeye de hervele denmektedir. Bütün bunlarla beraber say müstakil bir ibadet olmadığından mutlaka bir tavafın peşinden yapılır ve haccın vaciplerindendir. Cenab-ı Hak Bakara suresi 158. ayetinde İnne sefa vel mervete min şairillah. Safa ve Merve Allah'ın şairinden, sembollerindendir buyurmuştur. Bu ayetinde ifade ettiği gibi haccın sair menasikında olduğu gibi Safa ve Merve yani sayin de elbette sembolize ettiği kutsi manalar ve ulvi hakikatlar vardır. Fakat sayin temsil ettiği manalara geçmeden evvel sayin menşeini, menbaını ve az tarihçesini bilmek gerekir. Zira ancak bu şekilde hakikati ile sureti arasındaki münasebetleri birleştirebiliriz. Evet, Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın eşi Hz. Sare validemizden evladı olmayınca Sare validemiz İbrahim Aleyhisselam'a kendi kölesi olan Hz. Hacer ile evlenmesini teklif etmiş ve bu izdivaçtan Hz. İsmail Aleyhisselam dünyaya gelmiştir. Daha önceki derslerde de bahsi geçtiği gibi İbrahim Aleyhisselam hakikaten irade eşiği çok yüksek olan ulul azm bir peygamber idi. Zira o hayatın bin bir türlü cefasını çekmiş, adeta feleğin çemberinden geçmiş, hicretler, perişanlıklar, yalnızlık, işkenceler, ateşler ve daha nice hadiselerle imtihan olmuş ve en nihayet Halilur Rahman sıfatıyla ulul azm bir peygamberlik makamına çıkmıştır. Hz. İbrahim aynı zamanda meşreben çok şefkatli ve çok merhametli bir peygamberdi. Hatta onun adı bir isimden ziyade bir sıfattı. Zira İbrahim'in hem Süryanice hem de Arapça bir manası
Ebu Rahem ya da Ebrahim, yani çok şefkatli baba manasına gelmektedir. Kâle ve min zürriyeti ayetinin de ifade ettiği gibi Cenab-ı Hak onun zürriyetinden, yani soyundan insanlığa rehber ve imam olacak çok nebiler göndermiş ve İbrahim aleyhisselam işte bütün bu enbiyaya şefkatli bir baba, yani Ebrahim, yani İbrahim olmuştur. İşte böylesine şefkatli bir nebinin belki en ağır imtihanlarından bir tanesi de evladı İsmail ile eşi Hazreti Hacer validemizi Kabe'nin temellerinin yanına bırakmasının kendisine emredilmesiydi. Bir rivayette İbrahim aleyhisselam Cenab-ı Hak'tan böyle bir emri alınca Kenan ilinden, yani bugünkü Filistin bölgesinden Mekke'ye doğru yol almaya başlar. Ve yolda kendisine Cebrail aleyhisselam rehberlik eder. En önde Cebrail aleyhisselam, onun arkasında İbrahim aleyhisselam, en arkada da Hazreti Hacer validemiz ve kucağında yavrusu İsmail aleyhisselam ile beraber yola devam ederler. Ve en nihayet Kabe'nin bulunduğu yere gelirler. Nuh aleyhisselam zamanında Kabe yıkıldığı için o gün sadece Kabe'nin kavaidi, yani temelleri bulunmaktadır. İşte Cenab-ı Hakk'ın İbrahim aleyhisselama emrettiği yere gelince Cebrail aleyhisselam Hazreti İbrahim'e dönerek, "Ya İbrahim, Allah'ın sana emrettiği yer burasıdır. Hanımınla evladın İsmail'i burada bırakacaksın" dediğinde Hazreti İbrahim aleyhisselam adeta ok gibi süratle orayı terk etmiştir. Zira hanım hazin bir şey söyler, belki çocuk da ağlar, ben de istemeyerek şefkatime mağlup olup Allah'a asi olurum diye korkup, endişe edip koşar adım süratle orayı terk etmiştir. Bir an için ne olduğunu anlayamayan Hazreti Hacer validemiz terk edildiğini fark edince önce şaşırmış, daha sonra da kendisini toparlayarak İbrahim aleyhisselama "Ya İbrahim, ya İbrahim" diye seslenmiştir. Fakat burada şunu unutmamak gerekir ki bir kadınla kundakta bezler arasındaki bir çocuk, ekim bitmez, ziraat olmaz, kayaların ortasında cehennem gibi yanan bir çöle yapayalnız bırakılıyor. Fakat Hacer validemiz İbrahim aleyhisselama hitaben "İbrahim, bizi niçin bırakıyorsun?" demiyor. "İbrahim, nereye gidiyorsun?" demiyor. Bir kadınla kundaktaki bir çocuk bir çöle yalnız bırakılır mı da demiyor. Bilakis kuvveti imanından, güçlü imanından gelen bir nida ile ve hakikaten aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e nene olacak bir şahsiyetle İbrahim aleyhisselama şöyle sesleniyor: "Ya İbrahim, ya İbrahim, hâzâ bi emrillahi em bi emrik." Bu sana Allah'ın bir emri midir, yoksa sen mi bizi terk ediyorsun ya İbrahim? İbrahim aleyhisselam epeyce uzaklaşmış, bir tepe üzerinde bu sesi duyunca bunu bir menfez bilerek son bir kez daha hanımını ve evladını görme arzusu ile geriye dönerek uzaktan şöyle seslenmiştir: "Bi emrillah ya Hacer." Bu Allah'ın emridir ya Hacer. Hazreti Hacer validemiz de yine o imanının ve teslimiyetinin muktezası olarak bu cevaba çok muazzam bir cümleyle cevap vermiştir. Ve demiştir ki "İzenlen yudiuna ebeda." Madem bu Allah'ın emridir, öyleyse ya İbrahim, sen Allah'a asi olma, durma git. Ötesinde gayrı Allah bizi terk etmez. İbrahim, ötesinde gayrı Allah bizi zayi etmez buyurmuştur.
Hakikaten bu çok ağır bir imtihan ve Hazreti Hacer validemiz için de çok muazzam bir teslimiyettir. Zira hacca, umreye gidenler az çok bilirler. Bir kimse oralarda arkadaşlarını, kafilesini yahut da otelini kaybettiğinde o kimsede nasıl bir telaş, bir korku, bir panik hasıl oluyor. Halbuki orada milyonlarca insanlar var. İletişim araçları var. En azından yol soracağı kendi milletinden yüzlerce insan var. Ama yine de yalnız kalmanın bir telaşı, bir korkusu hasıl olabiliyor. Ama Hz. Hacer validemizin cevabı ve teslimiyeti bambaşka bir şey. Zira ayetin de ifadesiyle ekim bitmez, ziraat olmaz, kayaların ortasında cehennem gibi yanan bir mevkiye bir kadınla kundakta bir çocuk terk ediliyor. Öyle ki içmek için bir yudum su yok, yemek için bir tane hurma yok, hatta altına girip serinleneceği bir gölgelik bile yok. Fakat bütün bunlara rağmen hiç tereddüt etmeden, hiç telaş ve endişe etmeden muazzam bir iman ve teslimiyetle izenlen yudiune ebede, madem bu Allah'ın emridir, öyleyse sen Allah'a asi olma, durma git. Ya İbrahim, ötesinde gayrı Allah bizi terk etmez, ötesinde Allah bizi zayi etmez diyebiliyor. Tabii ki günler, belki de haftalarca süren bir seyahattan gelmişler. Güneşin ateşi cehennem gibi kavuruyor. Kucağında da yavrusu, evladı İsmail'i ve yavrusunun sıcaktan dudakları çatlamış, rengi sararıp solmuş ve açlığın ve susuzluğun ızdırabıyla İsmail aleyhisselam ağlıyor ve çığlıkları çölde, kayalarda yankılanıyor. Hacer validemiz bir ana şefkatiyle yavrusunun bu vaziyetine çok üzülür ve ona bir su bulma telaşıyla acaba bir su görebilir miyim? Ya da suyun alameti bitkiler ya da hayvanlar görebilir miyim diye önce Safa tepesine çıkıyor. Orada bir şey göremeyince daha sonra Merve tepesine koşuyor. Vadinin derin bir yerine geldiğinde evladı görüş mesafesinin dışında kalınca evladını göremedi, bu mesafeyi koşarak geçiyor. Ta ki yırtıcı hayvanlar yahut hayvanat-ı muzurra yavrusuna zarar vermesin. Onu tekrar gördüğü yerde nefes nefese Merve tepesine tırmanıyor. Bu vaziyet Safa'dan Merve'ye, Merve'den Safa'ya 7 defa tekerrür ediyor. Tabii ki o zamanki vaziyet elbette şimdiki gibi değil. Yani ayağının altında mermer döşemeler, üstü kapalı, yanlarda klimalar, vantilatörler yok. Bilakis kavurucu bir sıcaklık altında ateş gibi yanan kayaların ve çölün üzerinde gidip geliyor. Zaten günlerdir yoldan gelmişler, dizlerinde derman kalmamış, artık en son Merve tepesine geldiğinde takatının tamamen tükendiği yerde iki dizi üzerinde düşüp elini Allah'a açıp bir eliyle yavrusunu göstererek "Ya Rabbi, bu yavru yandı kavruldu görüyorsun. Ben de bittim tükendim biliyorsun. Sen bizi terk etme ya Rabbi" diyerek Hacer validemiz Cenab-ı Hakk'a çok halis ve hazin bir duada bulunmuştur. Cenab-ı Hak da onun o halis duasını kabul ederek Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla Hazreti İsmail'in topuğunun altından zemzem suyunu çıkartmıştır. Bunu gören Hacer validemiz sevinç ve heyecanla zemzem diyerek suyun etrafında bir set yapıp evladına içirmek ister. Zira kendisi aslen Habeşli bir köle olduğu için Habeşistan lisanında zem dur demektir. Yani o suya seslenerek dur, ne olur dur, akma, akıp da zayi olma demiştir. Hatta aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurmuştur ki o anda Hacer validemiz o kadar halis, o kadar içten Cenab-ı Hakk'a yalvarmıştır ki ve o anda
öyle bir eşref saatidir ki o mübarek validemiz dur dediği için Zemzem durmuş ve kuyu halinde kalmıştır. Yoksa o mübarek anamız dur demekte ısrar etmeseydi bu Zemzem akacak, çağlayacak, coşacak, bütün bu vadiyi yemyeşil bir zümrüt halinde nevbahar haline getirecekti buyurmuşlardır. Evet, Sa'in hikayesi burada tamam oldu. Fakat mevzunun başında da geçtiği gibi asıl olan şey bizim bu kıssadan alacağımız hisseler ve Sa'in temsil ettiği manalar, özellikle de hayatımızdaki yansımalarıdır. İşte bu yönüyle aslında Say bize çok hakikatları ders vermektedir. Zira bir mektupta da ifade edildiği gibi her müminin vazifesi yalnız kendi imanını kurtarmak değil, belki başkalarının imanlarını da muhafaza etmeye mükelleftir. Zira hizmet-i imaniye farz bir vazife, hatta bu zamanda muzaaf bir farz-ı ayındır. İşte bir müminin kendi imanını kurtarması ve onu inşa ve imar etmesi hacda tavafla ifade edilirken, bir başkasının imanını muhafaza etme gayreti ise yine hacda say ile ifade edilmektedir. Öyleyse tavaf kendimiz için Allah'ı bulma, say ise İsmail'lere Allah'ı tanıtmayı, ya da tavaf kendi kemalimiz için gayreti, say ise İsmail'lerin kemali için say etmeyi ifade eder. Zira Hacer validemiz kendi için değil, İsmail için koşmuştur. Öyleyse bu say, İsmail'ler için say edenlere, İsmail'ler için koşanlara mühim esasları ders vermektedir. Diğer bir ifadeyle nesillerine hayat verecek o manevi zemzemi arayanların özellikle dikkat etmesi gereken esaslar. Bir daha tekrar edilirse, nesillerine hayat verecek o manevi zemzemi arayanların özellikle dikkat etmesi gereken esaslar, Sa'in çok cami ve çok veciz hareketleriyle bizlere ders verilmiştir. İşte bu esaslar temelde şimdilik 10 madde halinde özetlenebilir. Bunlardan birincisi, Hz. Hacer validemizi İsmail'inin imdadına koşturan en mühim sır, bu işin zembereği ve itici gücü onun şefkati idi. Bu açıdan da bir mümini hizmet meydanlarına sevk eden en mühim sayık, bu işin muharriki maddi menfaatlar değil, dünya menfaatları değil, siyasi menfaatlar hiç değil, belki sadece ve sadece şefkattir. Zira peygamberler en başta Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bir şefkat peygamberiydi ve onun yolu bir şefkat yoluydu. Bu açıdan da makamı mualla-i nübüvvete yakışan en âli hissiyat şefkat olduğundan, onların yolundan giden ve nesillere manevi zemzemi ulaştıracak dava adamı, gaye adamı insanların da en mühim vasfı şefkat ve merhamet olması gerekmektedir. Zira üstadımız lemalarda insanın en birinci üstadı, tesirli muallimi onun validesidir dedikten sonra Bediüzzaman Hazretleri diyor ki, ben bu 80 sene ömrümde 80 bin zatlardan ders aldığım halde kasem ediyorum ki en asaslı, sarsılmaz, her vakit bana dersini tazeler gibi merhum validemden aldığım telkinat ve manevi derslerdir ki, o dersler fıtratımda adeta maddi vücudumda çekirdekler hükmünde yerleşmiş. Sair derslerimin o çekirdekler üzerine bina edildiğini aynen görüyorum. Demek bir yaşımdaki fıtratıma ve ruhuma merhum validemin ders ve telkinatını şimdi bu 80 yaşımdaki gördüğüm büyük hakikatler içinde birer çekirdek esasiye
müşahede ediyorum. El cümle, meslek ve meşrebimin 4 esasından en mühimi olan şefkat etmek ve Risale-i Nur'un da en büyük hakikati olan acımak ve merhamet etmeyi o validemin şefkatli fiil ve halinden ve o manevi derslerinden aldığımı yakinen görüyorum buyurmuşlardır. Evet, sayın temsil ettiği ikinci mana ise say bizlere tevekkülün hakikatını ders vermektedir. Zira tevekkül esbabı bütün reddetmek değildir. Belki esbabı yani sebepleri desti kudretin perdesi bilip riayet ederek, sebeplere teşebbüs ise bir nevi duayı fiili telakki ederek neticeyi yalnız Allah'tan bilmek, neticeyi yalnız ondan istemek ve yalnız ona minnettar olmaktan ibarettir. Bu açıdan da Hacer validemiz madem ki buraya bizi Allah gönderdi, öyleyse o bizi zayi etmeyecektir diye tembelce oturup mucize beklememiş. Ya da gökten bir zembil inmesini, cennetten bir ırmağın akmasını da beklememiş. Bilakis gücünün yettiği yere kadar, iradesinin tükendiği yere kadar, koşabildiği yere kadar koşmuş, yani sahi etmiş ama artık mum yanıp da en nihayet dibe vurduğunda Ya Rabbi ben bittim tükendim diyerek Cenab-ı Hakk'a iltica etmiştir. Cenab-ı Hak da onun halis, safi, garazsız, lillah için duasını kabul etmiş ve kendisine zemzemi ihsan etmiştir. Demek ki hafile reca yani korku ile ümit arasındaki metcezirler ile daire-i itikat ve daire-i esbab arasındaki dengeyi muhafaza ederek sahi etmeli. Bir daha tekrar edilirse daire-i itikat ve daire-i esbab arasındaki dengeyi muhafaza ederek sahi etmeli. Zira ve en leyse lil insanı illa ma sa'a, insan için sayinden başka bir şey yoktur ayetinin de ifade ettiği gibi teşebbüs-ü şahsiye teşvik edilmiştir. Mehmet Akif merhumun cemaat intibah ister, uyanmaz gizli yaşlarla, çalışmak başka yol yok, hem nasıl canlarla başlarla, alınlar terlesin, derhal iner mevud olan rahmet, nasıl hasir kalır tevfiki hak ettim diyen bir millet. Allah'a güven, saye sarıl, hikmete ram ol, yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol dediği gibi sahi etmek, hem nasıl canlarla başlarla sahi etmek, gidebildiğimiz yere kadar koşmak, artık tükenip bittiğimiz yerde de Ya Rabbi küfür, fısık ve fucur ateşinden, tabi başta nefsimiz olarak İsmaillerin kafalarında, kalplerinde, akidelerinde çatlaklar meydana geldi görüyorsun. Bu yavrular yandı kavruldu biliyorsun. Sen bizi terk etme Ya Rabbi diye dua etmeli. Evet, men talebe vecette vecede bir düsturu hakikattır. İhlas ile kim ne isterse Allah verir. İhlas ile kim ne isterse Allah verir. Samimi bir ihlas asla neticesiz kalmaz. Ama şuna da dikkat buyurun ki zemzem onun koştuğu yolda değil, belki daha başka bir yerde çıkmıştır. Demek ki bu ikram ve ihsanlar bizim doğrudan ihtiyar ve ihtiyarımızın semeresi değil, belki az ve zaafımızın semeresi olan tesir-i Rabbani'dir ve ikram-ı Rahmani'dir. Evet, sayın temsil ettiği üçüncü bir mana ise sayda 7 defa gidip gelinir ve her şafta hızlıca yürümek ya da koşmak suretiyle hervele yapılır. Zira Arapçada 7, 70, 700 gibi tabirler çokluktan kinayedir. Bu da bizlere hem hizmet-i imaniyede gerekirse muhatabın ayağına 7 defa belki 70 defa gitmek gerektiğini, hem de
nesillerin muhtaç olduğu o manevi zemzemleri bulmak için gerekirse 7 değil, 70 değil, 700 defa koşmak, aramak, yani nefsen mutmain olana kadar, zulmetleri dağıtana kadar, kör nefsimize basiret verene kadar sahi etmek. Ve bu say ve gayretimizde zaman zaman inişler, zaman zaman çıkışlar ya da hervele gibi koşuşmalar olabileceğine nazar alıp, öylelikle bu hizmet-i kutside say ve gayret etmek lazım geldiğini ders verir. Ama şuna da iman ediyoruz ki, lezzeti hizmeti imaniye her kederi unutturur, her müşkülata inşallah galip gelir. Ve yine nasıl Hacer validemiz evladı görüş mesafesinin dışında kaldığında koşarak görüş mesafesi içerisine girmişti, bizler de beşeriyet icabı dünyaya dalıp gözümüzün nuru öz değerlerimizden ya da ulvi gayemizden, davamızdan uzaklaştığımızda uhrevilik adına adımları hızlandırmalı, yani hervele yapmalı, kendi Kabe'miz ve İsmail'lerimizle tekrar yeniden göz teması kurmalı, gaye uğruna, dava uğruna ölmeyen bir aşk, sönmeyen bir şevk, bitmeyen ve tükenmeyen bir heyecanla tekrar harekete geçmeliyiz. Evet, Sa'in ifade ettiği dördüncü bir mana, Hazreti Hacer validemiz evladı ile beraber bu ıssız çölde yalnızlığa terk edilmişti. İşte bu da bizlere ihtar eder ki, İsmailleri düşünenlerin, yani himmeti millet olanların kaderinde yalnızlık, perişaniye, çile ve belki de zaman zaman en sevdiğin insanların bile seni anlayamaması ve yalnızlık vadisinde terk edilme vardır. Fakat bu Cenab-ı Hak tarafından ciddi bir sadakat imtihanıdır. Zira hakikatıyla bir kalpte iki muhabbet olmaz, olursa da ancak Allah'tan gayrı olan şeyler yine Allah için sevilir. Zira dünyaya karşı müstahni kalan Allah'ı bulmakla zenginleşir. İşte bu sadakat imtihanını geçenlerin yeri Cenab-ı Hakk'ın yanı, yani onun rahmet ve keremidir. Bu açıdan da İsmail'ini düşünen o şefkatli anamıza ve onun âli himmeti olan evladına Cenab-ı Hak kendi evinde, bakın dikkat buyurun, kendi evinde Beytullah'ta yer vermiş, yani onların kabirleri Kabe'nin içi sayılan Hicr-i İsmail'e defnedilmiştir. Yani biri şefkatli bir anne, yani imam, diğeri de bu şefkatli imamın ümmeti. Beşincisi, yani Sa'in temsil ettiği beşinci mana ise Hacer kelimesi Arapçada İslamiyet'te en büyük amellerden sayılan hicret kelimesiyle aynı kökten gelmektedir. Yani Hacer taş manasına gelen Hacer değil, belki hicret manasına gelen Hacer'dir. Hazreti Hacer'in dili olan Habeşçe'de ise Hacer Medine ve medeniyet manasına gelmektedir. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin ifadesiyle asıl muhacir Allah'ın yasakladığı kötülük ve günahları terk eden kimsedir. Başka bir hadiste de muhacir Hacer gibi olan insandır buyurulmuştur. Öyleyse himmeti millet olanların ya da insani bir medeniyet inşa etmek isteyenlerin Hacer olması, muhacir olması, yani hicretin zahiri ve batini bütün manalarını hayatına aksettirebilmesi esasını bizlere ders verir. Zira aslen Habeşistanlı siyahi bir köle olan Hazreti Hacer'in ekrem ve eşref olan torunu Hazreti Muhammed Mustafa asırlar sonra asıl medeniyeti yeryüzüne getirmiştir.
Altıncısı, yani sa'in temsil ettiği altıncı mana ise sa'ya başlarken Safa'dan başlayıp Merve'ye doğru koşarız. Zira Safa'nın bir manası safiyet ve ihlas, Merve'nin bir manası mürüvvet ve kemalattır. Aynen öyle de hizmet-i imaniyede çıkış noktamız, bu işin menbaı ve kaynağı ihlastır. İhlas ise yapılan ibadetin yalnız emredildiği için yapılmasıdır. Bu hizmet-i imaniyenin en mühim bir hedefi de şahsi ve nevi mürüvvet, şahsi ve nevi kemalattır. Zira hizmet-i kutsiye şahsi ve nevi kemalata en mühim bir vasıtadır. Bu açıdan da nübüvvet beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır. Yedincisi, sa'in temsil ettiği yedinci mana ise say bize duanın tesiri ne kadar azim olduğunu hatırlatır. Hususan ızdırar seviyesine çıkan dualar indi ilahide reddedilmeyeceğine, kabule karin olması kaviyen muhtemel olduğunu ihtar eder. Zira kundaktaki bir çocuğun çölde yankılanan çığlıkları ile aslı Habeşli bir köle olan siyahi bir kadının duası ve feryadı arş-ı alayı ihtizaza getirmiş, o günden bugüne dek binlerce senedir milyarlarca insan çağlayan nehirlerin denize aktığı gibi oluk oluk Mekke'ye doğru akmıştır. Bir çocuğun çığlığı, siyahi bir kölenin feryadı. Bakın dua nelere kadir, duanın tesiri ne kadar azim, dua ne kadar muazzam ve muhteşem. Sa'in temsil ettiği 8. bir mana ise nasıl ki Hz. Hacer'in İsmail'i Hz. Cebrail'in yerden çıkardığı suyla kurtulmuş, aynen öyle de bizim İsmaillerimiz de Hz. Cebrail'in getirdiği ab-ı hayat ile kurtulacaktır. Lakin bu iman ve hidayet ab-ı hayatı bu sefer yerden değil semadan gelen bir zemzeme-i Kur'aniyedir. İşte onun hakikat pınarlarından ne kadar içebilirsek, yani onu hakkıyla ne kadar anlayabilir ve yaşayabilirsek o kadar kalp ve ruhlarımız hayat bulacaktır. Zira aleyhissalatü vesselam Efendimiz zemzem ne niyetle içilirse o faydayı sağlar buyurmuşlardır. Aynen öyle de zemzeme-i Kur'aniye olan hakikatlarda bizim bütün manevi yaralarımıza, hastalıklarımıza ve ihtiyaçlarımıza hem gıda hem şifa olacaktır. Bu açıdan da zemzem içerken şu dua okunur. Allahümme inni es'elüke ilmen nafian ve rızkan vasian ve şifaen min kulli daim ve sakam bir rahmetke ya erhamer rahimin. Yani ya erhamer rahimin, senden faydalı ilim, geniş rızık, her dert ve hastalığa şifa niyaz ediyoruz denilmektedir. Dokuzuncusu, sa'in temsil ettiği 9. bir mana ise evet Hz. Hacer validemiz sadece suyu bulmakla yetinmemiş, onun etrafında bir sur ve set yapmak gayretiyle ona zemzem dur ne olur akma, akıp da zayi olma demiştir. Aynen öyle de bizler için de sadece Kur'ani hakikatlardan istifade etmemiz yetmez. Bir de o istifade ve istifazelerimizin etrafında takva, günahlardan çekinmek, menhiyattan içtinab etmek suretiyle setler ve surlar inşa etmek mükellefiyetindeyiz. Yoksa kızgın çölün o suyu yuttuğu gibi zaman ve muhitin sakim anlayışları ve sefahat ve şehveti medeniyet bizim o istifadelerimizi maalesef emerek yutup tüketecektir. 10'uncusu, sa'in temsil ettiği 10. mana ise say ve özellikle de Safa ve Merve
mahşerdeki mizan-ı kübrayı hatırlatır. Adeta terazinin iki kefesi gibi hasenat ile seyyiatı, Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ile gazabını ya da cennet ile cehennemi ihtar eder. Emn ve yesin vartasına düşmeden, havf ve reca yani korku ile ümit arasındaki bir muvazene ile Cenab-ı Hakk'ın rıza tepelerine koşmak, o tepelere varınca da yüzümüzü Kabe'ye çevirir gibi yüzümüzü Cenab-ı Hakk'ın huzur-u la mekanisine çevirip müsterhimane boyun bükerek tekbir, tehlil ve dua etmek dersini verir. Bu açıdan da say 7 defa, yani çift rakamda değil, tek rakamda tamamlanmıştır. Zira başladığımız yere tekrar gelmek değil, bilakis فَاِذَا فَرَغْتَ فَنْصَبْ, bir işi bitirdin mi hemen beklemeden başka bir işe başla ayetinin de işaretiyle beklemeden, duraklamadan, salih amelden başka bir salih amele koşmak hakikatını say bize ihtar eder. Evet, bugünkü dersimizde de burada noktalayabiliriz. Şu anlatılan manalar içerisinde hizmet-i imaniyede sahi etmeyi Cenab-ı Hak bizlere ihsan buyursun. Bunları anlatmakta kolay, dinlemekte kolay. Asıl mesele yaşayabilmek. Cenab-ı Hak şu hakikatları yaşamayı bizlere lütfetsin. Cenab-ı Hak matluf ve maksudumuza nail buyursun. Amin. Baki hakikinin rahmet ve birliğine emanet olunuz. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.